Ni bula vinaka, ni yadra vinaka ena dua tale na siga eda veiqaravi tiko kina ena nona loloma na Kalou. Au kila, kevaka e sega na nona loloma, sega ni rawa meda na mai veirogoci tale ena vatavata ni veiqaravi oqo. Dua tale na yabaki vou. Na yabaki oqo sa kauti keda vakavoleka ki na nona lesu tale mai na iVakabula. Ia vakacava? Donu meda tarogi keda, vakacava eda sa vakarau tiko ki na nona lesu tale mai? Kevaka e dua 20 na yabaki sa nona voleka na nona lesu mai na Turaga, ia oqo sa 19 na yabaki. Sa oti na yabaki, ena yabaki sa oti. Au vinakata meu tu eke, meu veikidavaki tale yani vei kemuni, kidavaki kemuni na dau vakarorogo tiko mai ena ivatavata ni veiqaravi oqo. Ni bula vinaka, ni kalougata ena siga nikua. Au vinakata tale ga meu kidavaki iratou na lewe tolu vakalou, na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, kei ira na nona agilosi, o koya era taqomaki keda tiko, karoni keda tiko mai ena dua na ilakolako eda toso tiko mai kina ka yacova na siga nikua. Me vakalougatataki keda na Kalou, ni bula vinaka ena siga nikua. Eda sa na mai raica ena siga nikua e dua tale na iulutaga, na iulutaga sa oti, ia na ligana qaqa. Ia ena siga nikua au sa vinakata meu na kauta tale mai e dua na ulutaga me rawa ni da vakila tiko se vakacava tiko na noda veikilai tiko vata kei koya na Kalou levu oqo, koya sa mai mate ena vukumu, mate ena vukuqu. Na noda ulutaga au sa kauta tiko mai, e vaka tiko oqo na ulutaga oqo: Sa yaga li na ligana qaqa oya? Koya na ligana a mai mate ena vukumu, mate ena vukumu, sa yaga tiko? Kevaka e sega ni yaga na ligana qaqa, e yaco tiko na malumalumu ena veisiga yadudua, veisiga yadudua, sa dodonu meda raica lesu tale na noda bula. Baleta sa mate oti o koya na kauveilatai, sa dodonu me yaga na ligana qaqa oya. Ia kevaka e sega, da raica lesu tale na noda bula. Au vinakata kina ena siga nikua me rawa ni veivakananumi tale vei keda, eda sega ni mai dusimaka e dua na ka vou. Na iVola Tabu, eda wilika tiko ga mai na iVola Tabu. Ia na iVola Tabu e tukuna tiko ga mai na veika e sa yaco tu. Ia eda na wilika tiko oqo na veika e makawa, eda vakananumi tiko ga kina na tamata ni Kalou vakarautaki ki na nona lesu tale mai. Sa na dua na noda masu ni bera ni da na tekivu ena siga nikua. Turaga, vakarau tale me keimami na veitalanoa me baleti kemuni. Keimami sureta na nomuni kaukaua tabu, na Daunivakacegui. Koya Turaga, era ni vukei keimami tiko me keimami wawa tiko me yacova na nomuni lesu tale mai. Vosoti au na nomuni tamata malumalumu, ni noqu somuni tiko, Jisu na iVakabula. Keirau a vodo mai ena waqavuka, sa qai imatai ni siga me keirau vodoka kina na waqavuka vata kei koya. E gone vei au na noqu bro, Simi Yone, e dua na turaga ni Viani mai Natewa. Au a vuli tiko mai Fultoni, au sa mani yaco meu sa biubiu lesu tale, meu sa lesu tale ina koro ena gauna ni sereki. A lai lako tale mai me keirau lako vata mai ena tekivu ni vuli. Keirau sa yaco mai Savusavu, sa mani kerekere o keirau vei ni, o yau vei neitou nana, baleta na imatai ni gauna au lako mai kina, e a yaco meu vakila sara au na dredre ni lako mai ena waqa. Au nanuma ga niu sa na mate ena noqu lako mai ena siga oya. Au sa qai kerekere vua, na, e rawa ni keirau vodo waqavuka vata kei ta, rawa ni keirau vodo waqavuka. Sa qai tukuna o koya, ia, drau sa na vodo waqavuka ni drau na lako oqo. Keirau sa vodo mai na waqavuka, dabe mai Savusavu. Na gauna keirau sa mai dabe kina ena rara ni waqavuka oqo, ena loma ni waqavuka, au sa taura na noqu beleti, baleta niu dabe toka ena yasana i tuba, ena yasana i matau. Taura na noqu beleti, au sa qai solia yani vua me vakabeletitaki keirau vata mai. Vakabeletitaki keirau vata mai. Sa vakabeletitaki keirau vata oti o koya. Sa keirau sa vakarau toso na waqavuka, sa qai rai tale o koya, qai raica e dua na beleti e tu ga ena yasana, ena vanua e biuta yani kina na beleti oya. Sa qai kainaka mai o koya vei au, i Soni, na beleti, noqu beleti e tiko ga oqo, oqori e nomu ga. Sa dua na ka na noqu madua ena siga oya. Ena noqu sa vinakata o yau meu vakataukeni au niu kila na ka taucoko ena neirau vodo waqavuka ya. Sa qai vaka me vakavelavelataki au na ka e yaco ya, niu sega tu ni kila na vodo waqavuka, niu sa vinakata meu vakabeletitaki keirau ena rua ni dabedabe keirau dabe tiko kina. Veiwekani lomani, au vinakata meu vakananumi keda ena siga nikua ena itukutuku e tukuna o Jeremaia. Rogoca na ka e tukuna o Jeremaia, na wase 19, 17, ena tikina e 9. Jeremaia na wase 17 ena tikina e 9. Sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre ni vinaka, ko cei me kila rawa? Dau veivakaisini na yalo ni tamata. Se mani vakacava na nomu kila na iVola Tabu, se mani vakacava na nomu itutu, se mani vakacava na nomu vuku, ia ni o tamata tiko me vakataki iko, vakataki au. Kainaka vei au na iVola Tabu, dau veivakaisini na yalo ni tamata. O koya gona e vinakati kina ena mataka nikua me rawa ni daru vakila na vanua edaru tu kina. Vei na vanua daru vakila na nomu bula. Raica na nomu bula e vakacava. Au tiko ena noqu vakila tiko ni sa voleka mai o Jisu, noqu vakila tiko ni o koya na Kalou e tiko, o koya na rawa ni vukei au meu kakua ni dau veivakaisini. Oqo e nona itavi, nona cakacaka ga na Kalou. Au na kauta mai nikua e dua na italanoa. E tiko matai ni Samuela na wase 17. Matai ni Samuela na wase 17. E kainaka toka oqo na italanoa oqo. Oqo na dua na italanoa kilai levu. Dua na italanoa kilai levu. Au na vinakata meu na kauta mai na italanoa kei Tevita. Ia, na matai ni Samuela na wase 17. Ena tikina 39. Tikina 39. Rogoca na ka. Ena tikina 39. A sa vauca ko Tevita na nona iseleiwau e sau ni nona isulu, a sa ia me lako, ni sa sega ni vakatovolea oti, a sa kaya vei Saula ko Tevita, au sa sega ni rawa ena ka oqo, niu sa sega mada ni vakatovolea, a sa luvata tani ko Tevita. Ena gauna sa vakarau lako kina o Tevita me rau lai veivala kei Koliaci, me ka eda kila vinaka. Na gauna sa vakarau lako, sa qai vakaisulutaki koya o Samuela, o Saula, ena isulu, nona isulu ni vala. Ena gauna sa dara kina o koya, gauna sa dara kina, sa qai vakila na kena bibi. Qai kaya o koya na vosa oqo vei Saula, Saula, na isulu oqo e sega ni na rawa mo na kauta, baleta niu sa bera vakadua ni vakatovolea. Sa bera vakadua ni vakatovolea. Kemuni na veiwekani lomani, a tu cake tu o Tevita ena siga oya, ena nona vakarau me lako i vala vata kei Koliaci, e kila tu ga o koya ni dua ga ena rawa ni na vukei koya, sai koya na Kalou levu mai lomalagi, o Jiova. Sega tale ni vakararavi o koya ena dua na ka ni vuravura. Baleta ya sa itovo tu mai ni nona bula. Rogoca tale, au na wilika. A sa vauca ko Tevita na nona iseleiwau e sau ni nona isulu, a sa ia me lako, ni sa sega ni vakatovolea oti. Sega vakadua ni sa bau vakila o koya na isulusulu. Sega vakadua ni sa bau vakila o koya na iyaragi ena vakayagataki. Kemuni na veiwekani lomani, o Tevita e kaya vei au na italanoa oqo, se da kila vinaka na italanoa oqo, ni o ratou na tuakana eratou sotia taucoko. A cava? Sega ni vakatovolea tiko kina o koya na ka taucoko oqo. Baleta ni o koya, kemuni na veiwekani lomani, koya e vakararavi tiko vua e dua na Kalou levu, koya na Kalou e kila tiko o koya na nona veitaqomaki. Sega ni vakayagataka na iyaragi, basuraka na gusu ni laione. Sega ni vakayagataka na iyaragi, vakamatea na pera. Sega ni dua na iyaragi e vakayagataka. Koya e vakayagataka tiko ga na Kalou levu, o koya e vukei koya tiko ena veisiga kece sara. Ia vei iko vata kei au, na gauna dredre eda sa mai bula donuya tu oqo, a cava na nomu iyaragi tiko? A cava o na vakayagataki koya tiko? O na vakayagataka tiko na Kalou levu oqo? Okei, raica mada na Sakaraia na wase 4, ena tikina e 6. Raica mada na Sakaraia, ni da bera ni da na qai raica tale na italanoa kei Tevita. Sakaraia na wase 4 na tikina e 6. Kaya tiko kina o Sakaraia na wase 4 na tikina e 6, e kaya kina vaka oqo: A sa kaya vei au ko koya, sa vaka oqo na vosa i Jiova vei Serupepeli. Rogoca na vosa i Jiova. Sa segai ena qaqa se na kaukauwa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kemuni na veiwekani lomani, tukuni tiko ke, segai ena qaqa, segai ena kaukauwa. Veitalia na levu ni nona kaukauwa tu, o ira na levu ni sotia era tu oya. Veitalia na levu ni qaqa era cakava tu mai, na veivaluvaluti era cakava tu mai. Sa tu o Koliaci, sega ni qai dua e rawa ni face-taki Koliaci, e rawa ni tu e matai Koliaci, baleta ni era sega ni vakararavi tu vua na Kalou. Ko na Kalou. Sa qai tukuna ke o Serupepeli, qo na vu ni kaukauwa. Sa segai ena qaqa se na kaukauwa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kemuni na veiwekani lomani, vakarogoci au tiko mai ena siga nikua. Jisu sa mai mate oti ena kauveilatai. Sa dave oti na nona dra. Koya na qaqa oya, koya na Kalou kaukauwa oya, sa mai mate oti. E vakacava? Sa vakila li tiko na kaukauwa, na nona kaukauwa? Sa yaga li tiko na nona mai mate o koya na kauveilatai? Sa vukei iko li tiko o koya na veisiga yadudua mo rawa ni vakila tiko iko? Sa voleka mai o koya, a mai mate na kauveilatai oqo me mai kauti au. Ke sega, dua tiko na leqa, kemuni na veiwekani lomani. Dua tiko na leqa. Ke sega, vakatara na qaqa oqo me rawa ni vukei iko, vukei au. Sa segai ena qaqa se na kaukauwa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kemuni na veiwekani lomani, o Tevita e vakayagataka o koya na kaukauwa levu oqo. Tikina e 49, 45, rogoca na tikina e 45. Tikina e 45, kaya kina matai, Na 1 Samuela oya. Tikina e 45, 1 Samuela. Na 17, 45. Sa qai kaya vua na kai Filisitia ko Tevita, ko i au sa lako mai, ko i au sa lako mai. Ko sa lako mai vei au ena vakaseleiwau, ka vakamoto, ka vakaisasabai, ia ko i au, kau sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova ni lewe vuqa, o koya na Kalou ni nodra mataivalu na Isireli, o ira ko sa dau bolea. Vosa tu o Tevita, nona vakila tu o koya na kaukauwa levu oqo sa vukei koya tu. Kaukauwa levu oqo sa vakila tu o koya, sega ni rawa ni na tawasei koya mai na dua na ka. Se mani mate sara mada ga, se mani vakacava na ka ena cakava na tamata, o koya na qaqa tu ena veisiga kece sara. Raica mada na Same na wase 51, ena tikina e 11, kainaka tu kina o Tevita, na Same wase 51, na tikina e 11. Ni kakua ni vakasevi au mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Kevaka e dua na yalo, veiwekani lomani, ena vukei iko, vukei au, me rawa ni yaga na ligana qaqa, ko na ligana mate na kauveilatai, sai koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Kemuni na veiwekani lomani, au na vinakata meu na tukuna i ke ena siga nikua, vakarogoci au tiko mai. Na mate nei Jisu Karisito ena qai yaco me vakaoti na nona kaukauwa ni nona mate oya, se mani vakaoti na nona mai na mission mai cakava o Jisu Karisito, ni sa vakatara na Yalo Tabu me cakacaka ena nomu bula. Kevaka eda na sega ni vakatara na nona Yalo Tabu me cakacaka ena noda bula, ena tawayaga na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. Qo na icavacava na nona cakacaka. E na vuna e tukuna kina o Jisu vei iratou na nona tisaipeli na Cakacaka, na wase e 1. Rogoca mada na ka e na Cakacaka na wase e 1, ena tikina e 8. Cakacaka na tikina kilai levu, Cakacaka na wase e 1 ena tikina e 8. Ka toka kina vakaoqo na Cakacaka na wase e 1 ena tikina e 8. Au na wilika. Ia ni dou sa rawata na kaukauwa, ni na lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai tukuni au mai Jerusalemi kei Jutia taucoko, kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Kemuni na veiwekani lomani, vakarogoci au tiko mai. Jerusalemi, qo na vanua mo vakasaqara kina na nona Yalo Tabu na Kalou. Jerusalemi yalataki vei iratou na tisaipeli. Jerusalemi mai vale, kena rawarawa, sega ni dredre. E biuta tu vaka na nona Yalo Tabu na Kalou me rawa vei iko vata kei au, me rawa ni daru vakasaqara ni daru tiko ga mai vale. Davo ena bogi, tucake ena mataka, cakava na kemu kakana, cava tale tiko na cakava tiko mai vale. Vakasaqarai koya na Yalo Tabu oqo, baleta ni o koya ena vukei iko, vukei au, me vaka e kaya o Sakaria, sa segai ena qaqa, se na noda vuku, se cava na noda itutu, se mani vakacava na ka o kila, se mani vakacava na nomu wilika na iVola Tabu, ni sega. Ni o kila tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, o koya na Kalou mai lomalagi. Lewe tolu ga, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ni o na sega ni drau veikilai kei koya na Yalo Tabu, ena sega ni rawa e dua na qaqa. Ena tawayaga wale ga na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. Qo na vuna e tukuna kina o Jisu, o koya mada ga mai mate ena kauveilatai. Sa qai tukuna o koya vei iratou na nona tisaipeli. A cava, au na wilika tale, kainaka kina o koya. Dou lai wawa mai Jerusalemi. Dou sa rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai tukuni au mai Jerusalemi kei Jutia taucoko, ka yacova na Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Kemuni na veiwekani lomani, vakarogoci au tiko mai. Qo na rawarawa ni veika e sa cakava tu o Jisu Karisito. Dredre na mate ena kauveilatai. Ia sa cakava oti o koya ena vukumu kei na vukuqu, ena vukuda na kai vuravura. Ia sa qai vinakata me vakarawarawataka sara o koya na levu ni nona lomani iko, lomani au. Tiko ga mai vale, masuti koya. Tiko na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula. Qo na bula sa vakarautaka tu o lomalagi me nomu, noqu, me rawa vei iko mo rawati lomalagi. Kemuni na veiwekani lomani, raica mada na tikina oqo ena Korinica, na wase, matai ni Korinica na wase e 1. Matai ni Korinica na wase e 1, au na wilika na matai ni Korinica na wase e 1 ena tikina e 26. Kainaka tiko kina vaqo: Ni dou a raica na veiwekani na kena ivalavala ni nomudou kacivi, sa sega na lewe vuqa era sa vuku vakayago, sa sega ni lewe vuqa na kaukauwa, sa sega ni lewe vuqa era sa turaga se me kacivi, ia sa digitaka na Kalou na veika vakalialia e vuravura me vakamaduataki ira, vakamaduataki ira na vuku. Ia na veika vakamalumalumu e vuravura sa digitaka na Kalou me vakamaduataka na veika sa kaukauwa, kei na veika vakaisi e vuravura, kei na veika beci sa digitaka na Kalou, kei na veika sa sega wale, me vakarusa na veika sa tudei. Kemuni na veiwekani lomani, tudei ga sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena nomu bula. E Ka veivakaisini, ka veikaukauwa, cava soti na ka taucoko na qo a digitaki ira na Kalou. Kaukauwa, cava, qaqa, me cava, o ira na sega, o ira na malumalumu. Qo e digitaki ira na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava tu na nomu bula malumalumu, bula druka, ia vakatara na Yalo Tabu ni Kalou ena veisautaka na bula oqori ki na dua na bula vakarau vakaoti ki na nona lesu. Ya na yaga ni Yalo Tabu. Ya na nona yaga o koya. Ya na nona cakacaka. Ya na vuna e tukuna kina o Jisu, dou lai wawa. O koya na pita vata ga, pita malumalumu ena veisiga, pita malumalumu, na sa mai tu o Jisu me vakarau lauvako na kauveilatai, volitaki Jisu. O koya na pita oqo qai tu cake, sa veisau, sa tiko na nona Yalo Tabu, veivulitaki ena nona bula. Vakacava o iko ena mataka nikua? Sa vakila tiko ni Yalo Tabu sa liutaki iko tiko? Kemuni na wekaqu lomani, qo me da ucui koya na Kalou ni sa veiliutaki na Yalo Tabu. Atama kei Ivi, rau digitaka vakataki rau. Rau sega ni digitaka na Yalo Tabu me veiliutaki ena nodrau bula. Digitaka o rau vakataki rau. Wase 2 na tikina e 10, kainaki vaqo. Ia vei keda sa vakatakila mai na Kalou na Yalo Tabu, ni sa dikeva na veika kece ga na Yalo Tabu, a veika titobu ni Kalou. A rauta me kaya o Tevita, ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu, baleta au na kila kina na veika titobu me baleti kemuni. Tikina 11, rauta na tikina 11. Ia ko cei na tamata sa kila na ka ni tamata? A yalo ni tamata sa tiko e lomana, sa vaka tale ga kina na veika ni Kalou, sa sega e dua e kila, sa kila ga na Yalo ni Kalou. Kevaka e dua na vinakata me vakarautaka na nona bula me rawa ni yaga na mate nei Jisu ena kauveilatai, vakatara na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Ena cakava o koya. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou levu ga. Baleta ni o koya e solia tu vakayauyau. Solia tu vakayauyau. Solia tu vakayauyau. Sega ni dua na ka ena rawa vua. Me rogoca na Joeli. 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 Joeli na wase 2. Ena tikina e 28. Rogoca na ka e tukuna Joeli na wase 2 na tikina e 28. Ia ena yaco na gauna mai muri, kau na sovaraka na Yaloqu ki vei ira na tamata kece. Lomalagi, sovaraka o koya e dua na ka oqo. Baleta na cava? Solia vakayauyau. Baleta ni kila o koya, ke sega na nona Yalo Tabu na Kalou, sega ni rawa ni veisau rawa o Nikotimo. Ke sega na nona Yalo Tabu na Kalou, na sega ni vaqara o Meri na tina i Jisu na nona Yalo Tabu me rawa ni rau tova vata, valavala vata kei Jisu Karisito, ko sa mai vakaraitaka na bula ni Kalou mai lomalagi, na nodratou bula na lewe tolu, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Meri tale ga sa vinakata o koya me vakaitovotaki koya ena itovo nei Jisu Karisito. Meri, cava tale me qai lakova kina o Meri me lai vakasaqara kina? Rogoca na wase 14, tikina 14. Wase 1, ena tikina Ena tikina 14. Rogoca na wase 1 ena tikina 14. Era sa gumatua kece ga ko ira oqo, a ra sa lomavata ena kerekere kei na daumasu, kei iratou tale ga na yalewa kei Meri na tinai Jisu, kei iratou na tacina. Me cava tale na yaga me lai cakava kina o Meri na ka oqo? Vakasaqara kina na nona Yalo Tabu na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, kila o Meri e digitaki me mai veisusu, ia me lai tiko i lomalagi e dodonu me rawata na nona Yalo Tabu na Kalou. Me tiko i lomalagi, veisautaka na bula oqo ki na bula vakavakarau ki na nona lesu tale mai. Sa tu na nona Yalo Tabu, wawa tiko na nona Yalo Tabu me vukei iko, vukei au. Ia cava edaru cakava tiko ena veisiga yadudua? Joni na wase 16, ena tikina e 7. Rogoca mada na ka e kaya o Joni na wase 16, tikina e 7. Veivakurabuitaki na ka e tukuna o Joni na wase 16, ena tikina e 7. Rogoca: Ia kau sa tukuna vei kemudou na ka dina, e yaga vei kemudou meu lako yani, ni na sega ni lako mai vei kemudou na Daunivakacegui, kevaka kau sa sega ni lako yani. Ia kevaka kau sa lako yani, kau na talai koya mai ki vei kemudou. Ia ni sa lako mai ko koya, ena vakatakila vei kemudou vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na lewa. A ivalavala ca ni ra sa sega ni vakabauti au, kei na ka dodonu ni sa lako mai ki vei Tamaqu, ka dou sa sega ni raici au tale, kei na lewa ni na lewai na turaga ni vuravura oqo. Kemuni na wekaqu lomani, kevaka e sega na nona Yalo Tabu na Kalou, eda sega ni kila na ivalavala ca. Na sega ni dro tani mai na ivalavala ca. Ke sa sega ni kila na ivalavala ca, o na sega ni na dro tani rawa mai kina. Na kila na ivalavala ca wale ga, raica ga. Ia ni sa lako mai ko koya, ena vakatakila vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na dodonu, kei na dodonu, raica na ka dodonu, niu sa lako vei Tamaqu, ka dou sa na sega ni raici au tale. Sa lako o koya vei Tamana. Qai tukuna o koya, Au sa lako, au na tala mai e dua na Dauveivakacegui. Sa tiko o koya mai lomalagi, sa tiko qo na nona Yalo Tabu me vukei iko, vukei au. A cava na kena yaga? Me vukei iko, vukei au, me rawa ni daru yalo vata, tovo vata kei koya na Kalou. Emosi na wase 3 na tikina e 3. Ena rawa vakacava ni rau lako vata e lewe rua kevaka rau sa sega ni yalo vata? Sega ni rawa. Sega ni rawa. Ena tawa yaga na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai kevaka e sega na nona Yalo Tabu na Kalou me veivuke tiko ena noda bula. Qo ena rawa ni vakaoti kina na cakacaka nei Jisu, ni sa vakatara na nona Yalo Tabu me rawa ni veisautaka na bula malumalumu, bula ivalavala ca oqo, vakavakarau ki na nona lesu tale mai. Sa sega tale ni dua na ka meda na cakava. Meda masuta, Turaga, au sureta na nomuni Yalo Tabu, au sureti kemuni na Kalou, kemuni na wekaqu lomani. Na ka sa yaco tu e vuravura na gauna nikua, ra wekaqu lomani, sa na sega ni na rawarawa. Sa na dredre mai na veika taucoko. O ira na veika bula era sa na vakacacani ira tale, vakacacana tale na veika bula. Na kama sa yaco tu oqo, kemuni wekaqu lomani, kama sa vakacacana na veika taucoko, vakacacana na vale, vakacacana na tamata, baleta ni ka buli tale ga na tamata. Ia na vuna e vinakati kina na nona Yalo, na Kalou, na Yalo Tabu, ni sa tiko na nomu bula, o na taqomaki me vakataki Tevita. O na taqomaki me vakataki ira na tamata qaqa era vakararavi tu vua na Kalou. Ena cakava o koya vei iko, sa cakava oti vei ira, ena cakava tale ga vei iko ena iotioti ni gauna oqo. Baleta ni o koya tukuna o koya, solia vakayauyau, baleta ni yaga, yaga vei iko vata kei au. E yaga vei au meu lako. Kevaka au na sega ni lako, ena sega ni lako mai na Dauveivakacegui. Vukei keda tiko, vakananumi keda tiko meda qaqa tiko. Se mani vakacava na dredre eda lako curuma, nanuma tiko, sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou ena lomamu. Sa na sega na veivakaisini, sa na sega na ka taucoko, baleta ni oqo na itovo ni Kalou sa na vakaitovotaki iko kina. Valavala ni Kalou. Rogoca ka kaya na Roma na wase 1, na wase 8 na tikina e 1. Roma na wase 8 na tikina e 1, ka vaka toka ni vaqo. O koya oqo era sa sega kina na lewai me cudruvi ko ira era sa tiko vata kei Karisito Jisu. Era sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu. Noqu vale ena lomadra na tamata, kemuni wekaqu lomani, ia ni sa tiko kina na Yalo Tabu, cava? Vakayagataki koya me liutaki iko, me liutaki iko. Cava na kena yaga? Sa tiko kina na Yalo Tabu, o qai sega ni vakararavi vua. A tiko na lomada oqo na Yalo Tabu. Ya na vuna eda rere tiko ni cakava na ka ca. Ya na vuna e dua ga na ka sa yaco vaqo, eda sega, eda rere tiko, eda madua, eda cakava na ka ca, eda madua. E tiko na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu ga na tukuna vei keda na ka oya. Ia ni sa tiko kina oqori, cava o sega ni vakayagataki koya kina? Me vukei iko me rawa ni o qaqa tiko, cakacaka tiko ena nona kaukauwa na Kalou. Tikina 26, wase 8 na tikina 26. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu, ni da sa sega ni kila na kilikili kei keda meda kerea, a sa masulaki keda na Yalo Tabu ena vutugu sega ni cavuti rawa. Vutugu o Jisu Karisito ena kauveilatai. Masulaki iko, masulaki au. Kainaka kina, Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo, ni ra sa sega ni kila na ka era kitaka. Tukuna vei au na tikina oqo, 26. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu, ni da sa sega ni kila na ka e kilikili kei keda meda kerea, a sa masulaki keda na Yalo Tabu ena vutugu sega ni cavuti rawa. Vutugu tu na Yalo Tabu, ni sega ni vakatarai koya me veiliutaki ena nomu bula. Masulaki iko tu, masulaki iko tu ena veigauna taucoko. Ena tevu ni gauna o sucu mai kina, e masulaki iko tiko mai me yacova mai ena mataka nikua. Na nona tukituki tiko o koya na katuba ni lomamu, katuba ni lomamu. Rawa vua me curu yani. Baleta ni kila o koya ni na curu yani, ena vakavinakataka, ni na curu yani, ena vakavouia. Baleta tamata wale ga e sucu vou ena waraki Jisu ena gauna ena lesu tale mai kina. Tamata wale ga e sucu vou, sucu ena nona Yalo Tabu, ni sa veiliutaki ena nona bula, na nona bula. Kemuni na wekaqu lomani, vakarogoci au tiko ena mataka nikua. Se mani vakacava na duidui ni veimatalotu e tu ena vuravura oqo. Sa levu na veimatalotu, sa levu na iVola Tabu e sa kabuacara wale ga. Ia ni sega na nona Yalo Tabu na Kalou, ko na ka bibi Eda na cakava tu ga na ka ivalavala ca, baleta ni o koya na vakaraitaka vei keda na ivalavala ca. Eda na veivakaisini tu ga, baleta ni o koya na Yalo Tabu. Le tolu, eratou itovo ni Kalou, ratou sega ni rawa me ratou veivakaisini. Eratou sega ni rawa me ratou veidabui vakataki iratou. Eratou na cakacaka vata tiko, duavata tiko, baleta ni ratou yalo vata, cakacaka vata. Tikina e 27. Ia ko koya sa dau dikeva na yaloda, sa kila na loma ni Yalo Tabu, ni sa masulaki ira na tamata lotu me vaka na loma ni Kalou. Au na tukuna, wilika tale. Ia ko koya sa dau dikeva na yaloda, sa kila na loma ni Yalo Tabu, ni sa masulaki ira na tamata lotu me vaka na loma ni Kalou. O koya e dikeva tu na lomada, ko na Kalou mai lomalagi. E kila vinaka tu o koya, ni koya ga na yalo oqo ena rawa ni vukei iko, vukei au, me rawa ni daru na yalo vata kei koya. Daru sa yalo vata kei koya, daru sa na tiko vata kei koya, daru sa na cakacaka vata kei koya, sa na yaco na qaqa baleta ni daru sa vakararavi tiko vua. Au tu cake tu, au dau lako tiko i prison, i valeniveivesu. Dua na siga keitou sa gole yani, keitou sa raica o keitou ni sa lako yani dua na marama. Marama oqo, lai tu ga yani o koya, sa lai tu yani o koya, sa qai dua tale na marama lai lako yani vei keitou me lai vakacegu toka, rau lako vata yani. Sa tarogi koya sara, o koya na turaga keitou dabe vata tiko oqo, Rusiate, na turaga ni Nasinu. A cava? Isa, o koya na marama ya, o na luvena. Qori e lako sara tiko mai Ba. Lako sara tiko mai Ba, o na luvena e curu tiko qori ina remand center. Ui, e cava? E tukuni ni a cakava ga e dua na ka i Suva oqo, qai sa yaco me sa mai curu tiko qori. E lako la ga mai qori o koya me mai raici koya. Ia na gauna e yaco mai kina ena mataka nikua, sa qai mai kila tu o koya ni dau apply-taki me rawa ni vinakata mo lai raica e dua ena loma ni valeniveivesu, ena loma ni remand center. Mataka oya, tu ga mai loma na luvena, tu i tuba o koya. Sega tale ni 2 na miniti na nodrau veitalanoa. Sa lesu mai o koya, sa mata tagitagi mai ena nona lomani luvena. Rogoca o koya na itukutuku oya, biubiu mai Ba. Vica vata na ilavo e vakayagataka mai, nona vinakata la o koya me raici na luvena. Na loma levu mai lomalagi, biuta tu kina o koya na nona Yalo Tabu me vukei iko, vukei au. Vakayagataka. Baleta o na vakataki Jisu kina, waraki Jisu ena nona lesu tale mai. Vakalougatataki keda na Kalou ena mataka nikua, vukei keda tale. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakananumi keimami tale, me rawa Turaga ni keimami vakasaqara na iyau tabu oqo, sa i koya na nomuni Yalo Tabu. Me rawa Turaga ni keimami vakataki kemuni, Jisu na iVakabula.